Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda isapa kami kam, erpalasken Kitap Masmur 1 ayat 1 seh ku bas ayat 2. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata, tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Perpulungen ni Tuhan, mungkin lit sada penungkunen man banta. Kai nge enda kuncina maka banci malem ateta katawari paksa pe? Adina erpalasken Kitap Masmur enda isingetken man banta, maka persadanta ras Tuhan erbahanca kita lalap ermeriah ukur bage pe ndatken kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenta. Hubungan yang baik dengan Tuhan itu membawa kebahagiaan nandangi kegeluhenta sada persada. Kai pe pendahinta, i ja pe kita tading, ketika hubungan kita baik dengan Tuhan, itu selalu membawa kebahagiaan i tengah-tengah kegeluhenta. Lit i jenda janji Tuhan man banta. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat. Jadi kita enda, siangka nge kuakap kerina kerna kejahaten me bage. Maka kalak si la erpenggurun nandangi kata-kata ntah pe perbahanen si jahat ntah pe si la payo, ia pasti malem atena rusur. Bagi lagu Kitap Ende-endenta ngatakenca, "Bujur saja ukurindu, dat me sangap." E maka perlu kal kita nggeluh i bas kebujuren. Sebabna adi nggeluh kita i bas kebujuren, otomatis kemalemen ate sidatken kita. Amin gia mon-mon lit kada kerikil-kerikil yang harus kita lewati guna ndatken kemalemen ate. Tapi yang pasti, janji firman Tuhan, "Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat." Orang yang tidak melakukan kejahatan, orang yang tidak melakukan kecurangan, kalak si la ngelakoken perbahanen si la payo, pasti ndatken kemalemen ate. E maka sipeduaken isingetkenna jenda, si la ngusih perbahanen kalak perdosa ndatken kemalemen ate, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Enggo diman Dibata pe kak ndia megombang man ise nari lah ia la megombang me bage. Sedangken man manusia pe megombang banci megombang man Dibata. Apalagi man Dibata pe megombang. Si nepa kerina si nasa lit i bas doni enda. Enggo dina lit pagi jelma dahndu megombang ia man Dibata, lo ia tek kuasa Dibata. Manusia pe lo ia tek bage. Megombang pe man Dibata. Adi megombang ia man Dibata, banci reh gombangna man manusia. Sabap lit kang jelma enda megombang ia man manusia, tapi man Dibata la megombang me bage. Padahal situhuna, labo min pas e sap mengkai. Manusia e adalah segambar dengan Allah. Temanta manusia e adalah segambar dengan Allah. E maka dingen man manusia pe kita megombang, situhuna man Dibata pe kita megombang enda. Apalagi ka kin secara langsung ia megombang nandangi Dibata. Jadi, i jenda isingetken kalak si la megombang man Dibata, pasti malem atena katawari paksa. Kalak si la ngikut-ngikut perbahanen kalak si jahat, pasti malem atena katawari paksa. E maka i bas ayat 2 isingetken jenda. Makana keriahen si tuhu-tuhu i tengah-tengah kegeluhenta e me kap matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Kunci keriahen i tengah-tengah kegeluhen enda e me kap matuhi undang-undang Tuhan, bage pe ngukurisa suari ras berngi. E maka ibadah yang sesungguhnya bukan hanya ketika kita berada di gereja, bukan ketika kita ngikuti PJJ, perpulungen Moria, ntah pe Mamre, persekutuan doa. La terjeng i je ngenca ibadahta, tapi ibadahta e me kap kegeluhen si tep-tep wari. Uga kita erguna selaku Moria, uga kita erguna man perbulangen, selaku perbulangen, uga malem ate ndehara ibahanndu si tep-tep wari. Selaku orang tua, uga anak-anak e malem atena ras kita, janah selaku kita anak, uga kita mehamat ras orang tua. Itulah ibadah yang sesungguhnya. Maka i jenda isingetken man banta, kunci keriahen si tuhu-tuhu e me kap ngelakoken si ngena ate Tuhan. Ngukuri Kata Dibata suari ras berngi i japa pe kita, selaku perbidaga jadi perbidaga si jujur kita me bage. La mbue timbangenta, beda timbangen si nukur, beda ka timbangen si erbidaga, beda ka timbangenta pribadi. Selaku perjuma pe kita, Makana kita, selaku perjuma enda pe, la ka si asak sebalengenta e pe kita enggo beribadah e, bage. Janah kita pe selaku pimpinan kita mungkin dalam suatu pekerjaan, kita pe banci menghargai pekerja kita, banci menghargai orang yang di bawah kita. Bage pe mungkin kita selaku bawahan kita, selaku pekerja biasa kita. Mehamat kita nandangi pimpinenta. Itulah ibadah yang sesungguhnya. E makana i jenda isingetken man banta i bas Kitab Masmur enda, keriahen si tuhu-tuhu e me kap matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. I bas situasi si genduari, sesibuk apa pun kita, jangan pernah kita lupa untuk memberikan waktu kita untuk Tuhan. Sedikit saja, mari kita luangkan waktu kita untuk bisa berkomunikasi dengan Tuhan. Sebab engkai, i bas kerina kesulitan-kesulitan kegeluhenta, i bas kerina perbeben-perbeben kegeluhenta, adi la kin kita mengendeskenca nandangi Tuhan, mungkin kita mudah merasa panik, mudah merasa takut. Maka wari enda pemasmur ngingetkenca man banta, kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhen enda e me kap persadanta ras Tuhan. Orang yang baik hubungannya dengan Tuhan, otomatis malem atena ndarami wari-warina. Mbue pe perbeben, lit pinakit, tokohi kalak kita. Rusur darami kalak si la payo i bas kita, me bage. Sa manusia pada umumna me bage. Tapi wari enda Tuhan ngingetkenca man banta. Kai pe si terjadi sekeliling kita, ola kal sempat kita ndabuh ku bas ngelakoken kejahaten. Apapun yang terjadi, ola kal sempat lit i bas ukurta enda tersirat, terpikir kita untuk melakukan hal-hal yang tidak baik. Lakoken si mehuli, lakoken si ngena ate Tuhan, gelahna banci sidat kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenta. Salam sehat man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. Amin.